yawng ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, myit masin yawng hte mara raw u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Mahte laika daw kaba 18 kaji 35 hta, shing rai, nanhte hta na kadai wa rai timung, tinang a hpunau wa mara hpe myit masin yawng hte n raw kau ya myit yang gaw, sumsing lamu na nye Wa mung nanhte hpe tai na marin dai, ngu wu ai. Matut na, Mahte laika daw kaba 18 kaji 21 hta e, shaloi Petru gaw sit sa nna, Madu e, nye hpunau wa ngai hpe bai shut shut rai yang gaw, ngai gade lang shi a mara raw kau nga lu na rai ta? Sanit lang du hkra rai ni? ngu wu ai. Yesu gaw, 7 lang du hkra sha n rai, 77 lang du hkra mai rai nga ai, ngai nang hpe tsun de ai, ngu wu ai. Rai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte shada hta shut ai lam ni law law nga chye ga ai. Kalang marang anhte langai hte langai tsun shut shaga shut ai, tinang shadu ai hku tsun nna manang wa hpe e anhte mara shagun ai aten ni, manang wa a ntsa hta tinang shut ai lam ni, tinang a ntsa hta manang wa shut ai lam ni, ning re ai mabyin ni anhte kaw nga chye ai. Dinghku hta mung, shada hta ngai hte ngai n chye na hkat na shut ai mara ni anhte kaw law law nga ai. Yang gaw, ndai lam ni hpe e, hpa baw rai ra ta ngu shaloi, kamsham ai kashu kasha ni gaw myit masin yawng mahkra hte mara raw ya ra ai. Kalang marang anhte gaw, shada hta ngai hte ngai ga li ga law nga na, shang mawng shang kang nga na, anhte shada hta, Karai a man hta anhte shada hta shut ai lam ni anhte nga wa sai, mara galaw hkrup ai lam ni anhte nga ai. Yang gaw, ndai rai yang e, ning re ai mabyin ni byin wa shaloi, anhte gaw kalang marang, tawngban ra ai ngu hpe anhte chye ai. Chye ai majaw mung, anhte gaw hpa baw rai da nga shaloi, tawngban hkat ga ai. Shada hta ngai hte ngai, ngai shut sai, nye mara dat ya rit. Dai ram sha re. Timung, anhte shada tawngban hkat ngut ai hpang e, ga n lu shaga hkat shi ai ni law law nga. Tawng gaw tawngban ai, shi mung shut ai, tinang mung shut ai, shut hkat sai, shada tawngban ai hpyi nem ai, rai timung, ga n lu shaga hkat ai ni nga. Ngai tawngban sai, shi mara raw ya yang raw ra, n raw ya yang n raw ya nga na myit ai ni mung nga. Mi sha tsun ai hpa tawngban hkat timung, mu yang, n kam shaga, n lu shaga, dai wa hpe n kam mayu ai, dan re mabyin ni anhte kaw law law byin chye ai. Teng gaw, anhte hta hpa baw ra ta ngu shaloi, mara raw ai ngu shaloi, mara raw ya ai ngu shaloi gaw, na a nhpu nna wa shut ai lam hpe, na a myit masin yawng mahkra hte mara dat ya ra re. Kalang marang anhte gaw, n-gup kaw na sha mara dat ai, n-gup kaw na sha mara raw ya ai nga anhte tsun ai. Anhte tawngban ai ni mung n-gup kaw na sha anhte tawngban ai. Myit masin kraw lawang kaw n re. Mara dat ya ni mung, myit masin kraw lawang kaw na n re. Yesu ra ai gaw myit masin yawng mahkra hte mara dat ya hkat na hpe, hkam sharang hkat na hpe, shada da chye na hkat na hpe, Karai Kasang ra sharawng ai. Dai majaw, Petru mung ndai mabyin hpe shi ram ram hkam sha ai ngu na chye na, lam e Yesu hpe shi san ai. Shaloi Petru gaw sit sa nna hta, Madu e, nye hpunau wa ngai hpe bai shut shut rai yang gaw, ngai gade lang shi a mara raw dat kau nga lu na rai ta? Nye hpunau wa hta bai shut, bai shut, bai shut re, tinang hpe ta sang sang re zawn re i, bai shut, bai shut re, ning re tinang a hpunau wa, tinang a manaw manang wa, tinang a ntsa hta e, gade lang rai ting bai shut, bai shut re yang, gade lang mara raw ya baw rai ta? Yesu hpe san ai. Sanit lang re kun? Yesu hpe san ai, Petru gaw. Dai aten hta Yesu gaw hpa tsun ai ta nga, sanit lang sha n re ai da, 77, 77 ngu gaw, galoi mung rai nga, galoi mung mara raw ya na hpe tsun ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, shada da anhte mi sha tsun ai hpa, kalang marang kadai mung hte hte hkaw hkaw nga na anhte shut chye ga ai, ga tsun ga lai chye ga ai, ga tsun ga law chye ga ai. Ning re ai ten hta e, anhte hta ahkyak ai gaw, shut sai re, ra sai re ngu hpe anhte dum ai yang, chye jang, Anhte shawng nna tawngban ra ai, myit masin mahkra hte anhte tawngban ra. Shada da anhte langai hte langai mara raw hkat ai shaloi, myit masin yawng mahkra hte, myit masin yawng hte mara raw dat hkat na matu re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang byin shangun mayu ai hku anhte byin nga i? Dai ni Hkristan ni shada da hta mara gaw raw ya ai nga na tsun taw nga ai, rai timung, hpa majaw shada bai mi na zawn, hpa na bai n hkrum ai, hpa na gal, mi na zawn hpa na bai n shaga hkat ai, mi na zawn hpa na bai n hkrum ai ta? Anhte n kam mu mat ai, n kam yu mat ai, n kam shaga mat ai, ning re ai mabyin ni anhte kaw nga taw nga ai. Dai gaw Yesu tsun ai gaw, 70 e htam 7, 4 90 lang rai nga, 70 e htam 7. Yang gaw anhte mara raw ya ai ngu shaloi, shani shagu, ahkying aten shagu, mara raw ya ra re. Dai gaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe myit yu ga, ngai kaja wa myit masin yawng mahkra hte mara lu raw ya nga sai kun? Dai gaw, myit masin yawng mahkra hte e n raw kau ya myit yang gaw, sumsing lamu na nye Wa mung nanhte hpe tai na marin dai. Yang anhte ni myit masin kraw lawang yawng mahkra hte, anhte kahpu kanau wa, anhte a manaw manang ni shut ai mara hpe, anhte hku na lit gaw hpa baw ta ngu she, myit masin yawng mahkra hte mara dat ya na, chye na ya na, hkam sharang ya na. Yang gaw anhte dai lam n nga ai nga jang, mara raw dat ya lam n nga ai nga jang e, hpa baw rai na ta nga, sumsing lamu na nye Wa mung nanhte hpe tai na re. Karai Kasang anhte hpe bai tai na re. Dai majaw, mara dat ya ai lam n nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe bai tai na. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang gara hpe lata la na, anhte mu lu ai shada da, myit masin yawng mahkra hte shada hpyi nem tawngban mara raw dat hkat ai gaw, manghkang n nga ai, Karai Kasang bai tai yang anhte dang hkam na i? Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe ret n tai yang, anhte shada da langai hte langai shut ai chyawm gaw yawng shut chye ga ai, n shut ai masha kadai n nga. Mungkan ga ntsa hta nang ram ngai ram mara chye galaw ai, nang ram ngai ram shut chye kadai n nga. Nang ram ngai ram shut chye, nang ram ngai ram mara galaw chye ai hpe pyi naw gaw, Karai Kasang gaw Yesu gaw tsawra yang, mara dat ya lu yang, hpa majaw na hpunau wa hpe nang mara n dat ya lu ai? Dai majaw nang ngai kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, na nhpu nnau wa shut ai mara hpe myit masin yawng mahkra hte mara raw ya, chye na ga, hkam sharang ga, ngu na e. Dai ni ngai hku na mungga kadun hte garan kachyan let, sakse hkam n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte mung, kaja wa dai ni, tinang a ningrum ningtau shing n rai tinang a manaw manang ni hpe, tatut asak hkrun lam hta Karai Kasang sharawng awng ai lam rai nga ai, myit masin yawng mahkra hte mara raw dat ya lu ai asak hkrun lam hta hkawm sa lu nga u ga, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga u ga.